Aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı teleseyircilerimiz! Siz Qadınlar alemi programmasını seyir etesiñiz. Sevgi bir olsa da eki yürekte yaşay, degen bir ifade bardır. Bugünki programmamıznıñ mevzusı, sevgi ve evliliktir. Ve bu aqta meraqlı malümatnen paylaşmaq içün bugün studiyamızda din ocası Zeynep oca Bairova bulunmaqta. Esselâmu aleykum, Zeynep ocam! Aleyküm selâm! Studiyamızğa hoş keldiñiz! Çoq sağ oluñız! Zeynep ocam, aslında İslâm dininde evlilikniñ ükmü nedir ve er kes evlenmesi kerekmi? Allahu Tealâ qadınlarnı ve erkeklerni öz qulları olaraq yarattı ve bu eki insannı bir-birine muhtac yarattı. Onıñ içün, elbette ki, dinimiz insannıñ ihtiyacları olğan er şeyde insanı iç bir zaman sıñırlamay. Ve evlilik mevzusına kelgenimizde de, küçü yetken er bir musulmannıñ umumiy olaraq bu mevzuğa baqqanımız vaqıt, qoranta qurması sünnet sayılmaqta. Lâkin, elbette, bu er bir insannıñ alınen ve şaraitlerinen ükmü deñişe bile. Meselâ, islâm alimleri evlilikke kirmeyip, amma aram yollarğa ketme ihtimalı olğan bir insannıñ, yani bundan saqınacaq qadar küçü yetmegen bir insannıñ evlenmesini farz olaraq körmektedirler, yani mutlaq evlenmesi kerek olaraq qabul eteler. Yahut da bunıñ aksi bir çeşiti da, evlilik vazifelerini yerine ketirmeycek bir insannıñ, ev, meselâ, acayip bir şekilde tabiatında bir mahsurlar olğan bir insannıñ ya da ev bikeleri ya da ev sakinleri ögünde öz vazifesini beceralmaycaq bir insannıñ da evlilik yapmasını, qoranta qurmasını mekruh olaraq körgendirler. Amma bizler, musulmanlar, bilemiz ki, Peyğamberimiz aleyhisselâm, Evleniñiz, çünki men ümmetimniñ çoqluğınen başqa bir ümmetlerniñ yanında ğururlanacam, degen bir hadisi şerifi bardır. Buna da baqqanımız vaqıt, bir sebep olmaqsızın bir musulman qadınnıñ ya da erkekniñ evlenmemesi olmaz. Yani mutlaqa qoranta qurulmaq kerektir. Çoq sağ olun, Zeynep ocam. Zeynep ocam, bilemiz ki, künümizde bu insan böyle bir vaziyetnen qarşılaşa, hususan qız balalarını ya da pek erte yaşta evlendireler, ya da böyle qızlar manaçıqlarnı tapıp, ya oquşım, ya soñra işim, soñra da karyera dep böyle evlilikni uzatalar. Bu aqta siz ne ayta bilesiñiz? Aslında, kerçekten, siziñ de aytqanıñız kibi, böyle bir mesele künümizde mevcut. Belkim bir on beş, on yıl evelsi bu erte evlilikler çoqlaşa edi, amma on yılnıñ içerisinde, ne yazıq ki, keç evlilikler de çoqlaşmağa başladı. Bu yerde İslâm dininiñ umumiy er bir mevzuda bir qaidesi bardır. Orta bir yolnı taqip etmek, elbette ki, dinimizge köre, bir qadın ya da erkek pişkinlik çağına kirgen soñ, onıñ evlenmesi mümkündir. Lâkin evlilikte, elbette, bazı mesüliyetler bardır. Erkekniñ, meselâ, ev keçintirmesi kibi, rızıq temin etmesi kibi, qadınnıñ da bala östürmesi, balanı doğurıp oña terbiye berecek qadar bir yaşta olması da kene de müimdir. Biz, elbette, musulman hanımlarınıñ ayatında, Peyğamberimizniñ tarihında Bek erte yaşta evlengen örneklerine de rastlay bilemiz. Amma bu örneklerni da, ebette, köz ögünde tutıp, bugünde-bugün, bugünki yaşağanımız şaraitlerde, elbette, bir qıznıñ pişkinlik çağına kelse bile, pek erte bir evlilik yapması mümkün olsa da, tehlikeleri bardır. Yani bu telükelerni eger Qadın ya da ana-baba, qızını evlendirecek ana-baba közüne alıp adım atsa, ebette, bu er bir insannıñ özüniñ bilecegi iştir. Lâkin erkek balalarına kelgenimiz vaqıt, Peyğamberimiz aleyhisselâm olarnıñ ertece evlendirmesini tavsiye ete. Çünki bilemiz ki, insannıñ bazı ihtiyacları, qadın olsun, erkek olsun, olar tek elâl bir yolnen temin etilmesi kerektir. Ve bu yüzde de Peyğamberimiz aleyhisselâm ayta ki, küçü olğan bir genç evlensin, küçü, evlenmege küçü olmağan ise orazasını tutsın. Yani bu ifadede bizler umumiy bir mesac köremiz. Aram yolğa ketilecek bir ihtimal olsa, erkek evlâdınıñ, qız evlâdınıñ, elbette, erte yaşta evlendirilmesi daa da faydalıdır. Lâkin keç evlilikniñ da bir sebebi olmasa, bunı, bunı yapqan insanlar Peyğamberimizniñ sünnetinden biraz uzaq qalayatqanlarını da bir kere daa tüşünmeleri kerek. Çoq sağ olun, Zeynep ocam. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, bizim Diniy nasiatlar rubrikanı seyir etmege teklif etemiz. Evlilik bir insan, yani bir erkek ve qadın içün pek müim bir müessesedir. Evlilik Yüce Rabbimizniñ emiri ve Peyğamberimizniñ sünnetidir. Evlilik, ilâhiy emirni riayet etip aile qurmaqtır. Qoranta insan cemiyetiniñ temelidir. Evlilik, bu temelni Allahnıñ adınen atmaq ve insanlıq şerefine lâyıq bir bina qurmaqtır. Şübe yoq ki, aile bu dünya ayatında insan içün pek müimdir, tınçlıq cenneti, maneviy küç ve bahtnıñ merkezidir. Evlenmek, yañı bir yuva qurmaq, mesüliyetni üstlenmek ve ciddiy bir ayat imtianına oğramaq demektir. Evlilik, qadınnen erkekniñ bir-birlerinen kelişip ve añlaşıp bir nikâh ile başlar, qarşılıqlı sevgi, sayğı, şefqat, meramet, sadaqat ile devam eter. Yüce Rabbimiz evlenmeniñ nasıl bir lütuf olğanını Quran-ı Kerimde şöyle açıqlay, Qavuşuvlarıñız içün sizge öz cınsıñızdan zevceler yaratıp, arañızda sevgi ve merhamet peyda etüvi de Onıñ barlığınıñ delillerindendir. Doğrusı, buña yahşı tüşüngen bir qavm içün ibretler bar. Evlilik bir musulman içün o qadar müim ki, sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa, salâllahu aleyhi ve selâm, evlilik imannıñ yarısı, dep ayta. Başqa bir hadiste ise, Evlenmek menim sünnetimdir, fıtratımnı sevgenler sünnetimni yerine ketirsinler, dep ayttı. İlk aile cennette qurulğan. Hazreti Adem ile Hazreti Hava anamıznıñ evlilikleri cennette olğandır. Bu sebepnen Allah içün yapılğan bir evlilikte cennetten bir dadı bardır. Evlilik dünya cennetiniñ bir nümünesi yaşamaq ve bir derece cennet ayatından dadına baqmaq. İnsanlar cennetke kirgenlerinde yuvasız ve yalıñız iç kimse qalmaycaqtır, er kes bir aile müitinde yaşaycaqtır. Yüce Allah qullarına evlenmesini emir etti, çünki erkek ve qadın fıtratı buña köre yaratılğan. Mükemmel olmaq içün evlenmek, yuva qurmaq, yuva uquqını ayatqa tutmaq şarttır. Evlenmek bir insanlıq vazifesidir, o peyğamberlerniñ sünneti ile amel etmektir. Edep üstünde qurulğan bir yuva insannıñ şahsiyetine, ailesine ve bütün insanlıqqa yapılğan bir hızmettir. Zeynep ocam, asılında evlilik bir musulman qadını içün nelerni ifade ete? Peyğamberimiz aleyhisselâmnıñ bir ifadesi daa bardır, Evleniñiz ve imanıñızıñ yarısını tamamlañız. Yani buña baqqanımız vaqıt, aslında bu yerde bir qadın ve yahut erkek olması emiyeti o qadar yoq. Er eki insan içün de evlilik kerçekten de insannıñ imanına müsbet tesir etecek, onıñ imanını pekiştirecek, onıñ bazı aramlar, aram areketlerden qorçalacaq bir müessesedir. Ayrıca, biz Adem aleyhisselâmnıñ tarihını pek güzel bilemiz. Adem aleyhisselâm cennette yaşamasına baqmazdan, kene de bir sıqıntığa, bir kederge rastkeldi ve bu kederniñ de sebebi onıñ bir ortağınıñ olmayışı edi. Yani tüşüniñiz, bir insan cennette, lâkin cennet bile onıñ közüne körünmey, o, yalñızlıq is eter ise. Onıñ içün bu yerde bizler bu meselege biraz psihologiya tarafından baqqanımız vaqıt, insan yalıñız yaşap olamay. Ve bir qadın ve ya da bir erkek olsun evlilik yaratmasınen, bir qoranta qurmasınen o maneviy taraftan özüni daa da güzel bir şekilde mükemmelleştire. Bu bir. Ekincisi, er bir qadınğa Allah içine ana olma ihtiyacını bergendir. Yani er bir qadın balalıqtan berli, biz diqqat etecek olsaq, küçük qızçıq, ne içündir o, bebeçiklernen oynay, olarnı qundaqlay, olarnı arabalarına qoyıp yürsete. Bu qadınnıñ içinde ana olmaq duyğusını köstergen bir ifadedir ve bunıñ mümkün oluşı tek evliliknen kerçekleşe musulmanlarda. Onıñ içün evlilik bir qadın içün aynı zaman onı bir ana yapacaq bir müessesedir ve qadınnıñ evlilikte olması, bir erkekniñ imayesi altında olması da ayrıca onıñ menligine, onıñ şahsiyetiniñ mükemmelligine de müsbet tesir eter. Yani er bir qadın birisi tarafından qorçalanğanını, imaye etilgenini bilmek ister, duymaq ister, evlilik de bunı mümkün olduğunca bir qadınğa bermekte. Ele ki, islâmiy bir evlilik añlayışına baqqanımız vaqıt, qadın bütünley qocasınıñ, aqayınıñ imayesi tibinde, bu duyğunı da qadın illâ ki evlilikte tapması mümkün. Onıñ içün bir qadın içün er ne qadar bugün evlilik mesüliyetlernen çoqlaştırılıp taqdim edilse bile, elbette ki, qadınnıñ evliliknen bir çoq mesüliyeti peyda ola, aynı, amma bunıñ da yanında qadın içeriden güzelleşe ve onıñ öz-özünen bağımda olması, öz-özünen barışıq olması onı cemiyet içerisinde de bahtlı, özünden tatmin bir insan yapmaqta. Çoq sağ oluñ, Zeynep ocam, kerçekten de pek faydalı ve meraqlı malümat ile paylaştıñız. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, nevbetteki rubrikamızda hicabnıñ, yani baş örtüniñ farqlı-farqlı şekil, baylama şekillerini ögrenmek içün bu rubrikanı seyir etmege teklif etemiz. Qadın-qızlarnıñ urba dolabında eñ mot ve dülber aksessuarlarından birisi şal sayılmaqta. Onı farqlı şekillerde kiye bilemiz. Romantik ve özgün obraznı yaratmaq içün onı adiy bir şarf kibi baylamağa mümkün. Bazı vaqıtları şarhiy qadınlar yavluqnı, şalnı başına baylarken em güzel olalar, em de diniy şartlarımıznı küteyler. Bugün ise biz siznen bir çoq malümat ile paylaşacamız. Hicab, musulman qadınlarına farz olğan kiyim tarzıdır. Allahu Teala bütün qadınlarğa yabancı erkeklerniñ yanında başlarını ve bütün bedenlerini qapatmağa emir ete. Baş örtülerini boyun, gerdan ve başqa qapatacaq şekilde yaqaları üzerine tüşürmelerini istenile. Zemaneviy vaqıtta hicabnıñ türlü-türlü bağlama modelleri bar, keliñiz, biz de olarnı ögreneyik. Çalma, bu qadınlarnıñ mahsus baş kiyimidir. Baş etrafında qat-qat sarılğan bir toqumadır. Böyle baş kiyimniñ çeşiti qapalı olmağan qızlar arasında pek meşur. Kündelik ayatımızda qolaylıqnen becerilgen nevbetteki bağlama tarzına diqqatıñıznı ayırmağa teklif etemiz. Bu arada şalımıznı ekige bölip, ortadan bağlaymız ve uclarını arta toplap, iynenen tuttıramız. Nevbetteki aqşamlıq tarzımıznı bir şalımıznı başımız etrafında eki kere sarıp, üstten boyuncaqlı inelernen yaraştıramız. Başqa modelni ise bir şalımıznı ucundan alıp, başımıznıñ üstünden sarmağa başlaymız ve çetlerini de inenen tuttıramız. Zemaneviy ayatta qadınlar musulman şalnı bir stil aksessuarını qullanmaq içün çeşit ilvanlarnen bezeteler. Amma şalnıñ esas güzelligi baylanuv tehnikanen bağlı. Şalnı doğru baylanmağa ögrenseñiz, bir çoq meselelerni çezersiñiz. Zeynep ocam, asılında bahtlı aileniñ sırları nedir? Kene de, bizler er mevzuda Allah'ın Kitabına ve Peyğamberimizniñ Sünnetine baqqanımız vaqıt, bizlerge tek evlilikniñ degil de, dünyanıñ sırları açıla bile. Ve elbet, bu evlilikni, bahtını temin etken temel usullar, temel qaideler nedir degenimiz vaqıt, elbette, bu birinciden, Qadınnıñ ve erkekniñ öz evlilikteki öz rollerini yahşı bilmesidir. Yani Allah qadınğa ayrı bir hususiyetler, ayrı bir vazifeler berdi, aqayğa da ayrı bir vazifeler berdi. Ve olarnıñ da yaratılışını, tabiatlarını da o vazifelerini yapıp olacaq qadar yarattı. Onıñ içün aqay ve apay Bahtlı bir ailede yaşamaq isteseler, başta Allah tarafından qoyulğan öz vazifelerini güzel becermeleri kerek. Bunıñ tışında sevgi meselesine kelgenimiz vaqıt. Bu mevzunen bağlı bir çoq munazaralar mevcuttır. Yani bir qısım insanlar evlilikte sevginiñ emiyeti olmağanını ya da tek sayğınıñ üküm etmesiniñ şart olğanını aytmaqta, bazıları ise tam tersini aytmaqta. Lâkin bizler bu yerde kesinlikle bunı qarşı kelmeyip, mutlaqa qoranta içinde, yani biz bahtlı qorantanı bu yerde añlatacaq olsaq, sevginiñ olması şarttır. Yani Allahu Teala Quran-ı Kerimde bu duyğu aqqında özü işaret ete ve bu duyğunıñ özüniñ qudretiniñ bir işareti olğanını köstere. Yani, bu sevgini, elbette, sayğı çerçevesinde qorçalamaq, bu sevgige zarar ketirecek er türlü areketlerden uzaq turmaq da bu eki tarafnıñ da yapacağı iştir. Bundan da ğayrı, Allah'ın dinine köre yaşamaq, aramlardan saqınmaq, elâllarnı tercih etmek bir qorantanıñ kelecegini tek müsbet bir şekilde deñiştirir. Yani Allah, eger böyle umumiy olaraq qorantanı yıqqan, qorantağa zarar bergen şeylerge diqqat etsek, bularnıñ arasında başta içkicilik kelir, zina kelir, aqayın apayını, apayın aqayını aldatması, aldatmaq kibi şeyler kelir, bular da zaten dinimizde yasaq olğan şeylerdir. Yani biz eger Allahnıñ dinine köre yaşamağa tırışsaq, Onıñ yapma degen işlerini yapmasaq, bizim qaviy bir qoranta olmamıznıñ 50% garantiyası endi elimizde mevcuttır. Qalğan ellisi ise daimiy olaraq öz maneviyatımız, öz ruhiyetimiz üzerinde inkişaf ettirmek. Yani sabır kibi, mulâyimlik kibi, merhametlik kibi duyğularnı qoranta içinde baş temel olaraq qoymaq ve bu qaidelerge diqqat etken soñ da elimizde bahtlı bir qoranta olmaqnıñ bütün çareleri bulunır dep tüşünem. İnşallah. Çoq sağ oluñız, Zeynep ocam. Allah razı olsun. Şimdi ise sayğılı teleseyircilerimiz nevbetteki rubrikamıznı seyir etmege teklif etemiz. Qaviy ve sağlam bir aileniñ qurulması içün bir qorantanıñ sağlam temellerge dayanması kerek. Ve birinci temeli bu sevgidir. Amma nasıl bir sevgi? Psihologiyada buña şartsız sevgi deyler. Yani insannı olğanı kibi, onıñ şahsiyetini qabul etip sevmek. Eger ileride bazı bir añlaşamamazlıqlar olğanı taqdirde ya da bir areketinden raatsız olğanı taqdirde bir insan. Başqasına onıñ şahsiyetinen ilgili degil de, onıñ areketine olğan ilişkisini añlatması kerek. Bir ailede sen, men degen ifadeleriñ degil de, daa da çoq biz degen ifadeniñ akim olması müimdir. Qorantalarda daa da çoq monologlarnıñ degil de, dialoglarnıñ olması, bir qorantada eger bir qarar alınacaq olğanı vaqıt, eki tarafnıñ da oturıp muzakere etmesi ve ortaq bir qarar alması şart. Er şeyni samimiy, yürekten, içten laf etip olmaq da müimdir. Çünki bir bilim adamınıñ aytqanına köre, añlatılğanlarnıñ, añlatılğanlar göñlüniñ sesi olsun, degen. Bir mevzu aqqında laf etilecek olsa, qarşı tarafnıñ onı diñlemesi kerek, amma nasıl diñlemesi, kene de psihologiyada buna aktiv diñleme deyler. Yani sadece eşitmesi degil de, onıñ diñlemesi şart. Ve kene de bugün künümizde daa da çoq yañı qurulğan ailelerde bunı körmege mümkün, eki taraf, yani apay ve apay bir-birlerine canım dep hitap eteler. İşte, kerçek bu can olabilmek içün qarşı tarafını can qulağınen diñlemek de müimdir. Mümkün olğanı qadar aileniñ beraber vaqıt keçirmesi. Bu em aqşamları olması mümkün, ya da afta soñları da tüşünilmesi mümkün. Amma bir şartlardan biri de bir aileniñ sağlam, qaviy mabet olması içün künde iç olmasa bir kere aileniñ bir sofra başında toplanması da şart. Kene de ortaq faaliyetler yapmağa tırışmaq kerek. Ve beraber vaqıt keçirmek degenimizde, yan-yana ve beraber vaqıt keçirmek arasında böyle ince bir çizgi olğanını da hatırlamaq ve bunı diqqatke almaq. Bir-birlerine yardımcı olması aile fertleriniñ, bu em maddiy, em maneviy taraftan olması tüşünile. Ailede ürmet olması da kerek. Çünki ürmet olmağan, bir tarafnıñ ürmet köstermegeni vaqıt, başqa taraf da sevgisini ifade etip olamacaqtır. Amma sevgini ifade etmek sözlerinen, areket ve davranışlarınen bu sağlam aileniñ bir yerde tutulması içün önemli. Ve yani qısqacası, sağlam, qaviy ve devamlı bir aile qurmaq içün bu kiçkene esaslarğa dayanıp, olarnı ayatımızğa keçirmege tırışmaq kerekmiz. Zeynep ocam, evvelden aytqanıñız kibi, bir aile bahtlı olması içün er, em apay, em de aqay öz vazifelerini yapması, yerine ketirmesi kerektir. Ya bu aqta qadınnıñ vazifeleri nelerdir? Aslında, qadınnıñ vazifeleri bizlerde örf, adet olmaq üzerinde sanki bizim içün belli kibi körüne. Yani qaysı bir qadından sorasañ, qadınnıñ vazifeleri birincisi aşnı söylerler ya da bala baqmaqnı, bala terbiye etmekni söylerler. Lâkin bu yerde İslâm biraz başqa türlü ayta. Yani dinimiz qadınnıñ vazifeleri arasında birinci derecede onıñ aqayına itaat etmesini istey. Yani onıñ mükemmel bir şekilde yemek yapması, bütün beş parmağında beş marifet olması ekinci, üçünci, dörtünci planda kelir. Yani birinciden qadınnıñ birinci vazifesi, aqayına itaat etmek. Yani gece-kündüz aqayını razı etmekni tüşünmesi. Aqayınıñ begenmegen bir şeylerden vazgeçmesi. Aqayınıñ begenecek şeylerni yapmağa çalışması. Aqayınıñ yapma degenini iç bir vaqıt yapması bir qadın içün olmaycaq bir şeydir. Yani bu yerde, birinci yerde bizde itaat. Bu arada da aqayınıñ da vazifeleri bar, biz onı şimdi tiymeycekmiz, lâkin qadınlar olaraq bizim bunı birinci olaraq yapmamız kerek. Elbette, qadınnıñ öz tüşüncesi olabilir. Öz istegi ola bilir, lâkin öz isteginen aqayınıñ istegi bir arağa kelgeni vaqıt, o aqayınıñ istegini saylaması kerek ki, aqıllı, mulâyim, imanlı bir eş, aqay mutlaq bunıñ qadrini bilecektir. Bundan da ğayrı, qadınnıñ yapacağı müim vazifelerden birisi da evlâtlarını terbiye etmektir. Bizlerde halqımızda pek eşitilgen bir atalar sözü bardır, Babanıñ bir közü kördür. Yani, elbette ki, bu babanıñ bir qusurlarını ifade etmek içün degil de, ananıñ analıq vazifesiniñ emiyetini köstergen bir ibaredir. Yani Allah qadınğa öz evlâtlarını terbiye etmek mesüliyetini qoyğandır. Yani bu da iç bir şekilde ihmal etilmemesi kerek olğan bir vazife. Yani qadınnıñ belki işi olabilir, eglenceli oğraştırları olabilir, musafirleri, bir başqa bir vazifeleri olabilir, amma aqayından soñ ekinci yapacağı iş, bütün bulardan önce başta öz evlâtlarınıñ terbiyesinen meşğul olmasıdır. Eger bundan bir vaqıt artsa, onı başqa şeylerge de qadınnıñ ayırmağa, elbette ki, aqqı mevcuttır. Umumen baqqanımız vaqıt ta, ebet, örf olaraq şekillengen qadınnıñ böyle sade ayatında yapması kerek olğan küçük vazifeleri de bardır. Ebet, bu eviniñ baqımı olsun, temizlik olsun, yemek olsun, lâkin dinimiz kesin-kes bunıñ qadınnıñ vazifesi olaraq bu yerde qoymay. Örf olaraq yapıla ise, elbette, qadın bunı ihmal etmemesi kerek. Amma Allah ögünde qadın bu iki şeyden mesüliyetlidir. Çoq sağ olun, Zeynep ocam. Kerçekten de pek faydalı malümatnen biz ile paylaştıñız ve studiyamıznı yaraştırğanıñız içün çoq sağ oluñız. Deyler ki, evlilikniñ eñ birinci ğayesi bu bir-birini cennetke kirsetmektir. İnşallah, Allahu Teala er keske böyle güzel ve bahtlı ailelerni qurmaq ve bu ailelerni qorçalamaq Allahu Teala nasip etsin. Biz ise, sayğılı teleseyircilerimiz, siz ile kelecek programmamızğa sağlıqlaşamız. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.